Tiprasa kaming amchai rogo kwbangma thaiono sago mwtai kwthang kobolwi mwtaino kok sai tongo, bono tabuk sak naiwi tongo, bono sak hamyano sak nai tongo, sak hamwi thangbaikha hinwi hinma ha haino tabuk haino hai kaisa belai kheno mangpili kubui kawi phaichokha. Phiyaba kubui hinwi hinphano bwswk jotoi kubui abo sasugwi manya, abo lukurokno comment box o comment khai sanai kubui de na tatal. Phiyaba abo haino kai phaikha Khowai Asrambari amchaini Poschim Lokshmisora ADC village kamingni khoroksa bukhuk, bini mung Mitu Rani Debbarma. Bo hor kuthukni jorao swtwina hinwi nokni bacha phuru, phiyaba bini nukaono eba bini noksarono abo hai khe Mahadev mukti hai eba Mahadevni o je mangthong hai khe bono nugwi abo hai kheno bo khulumwi bo pujiwi tongmani. Phiyaba o jorao bo mwtai da wngkha, atai da wngkha, bo belai kheno amok chajak eba uanajak. Phiyaba bo abono mwtai hinwi no khulumwi tongkha. Phiyaba Poschim Lokshmisora kamingni bukhuk Mitu Rani Debbarmani sago mwtai kwthang rok le kobolwi habya kho. Phiyaba bini nukao bo hor kuthung jorao swtwina hin bacha phuru Mahadevni mukti hai eba Mahadevni o je mangthong hai nugwi bo abo haino amok chawi bo abono mwtai hinwi khulumwi tongkha. Phiyaba abo bwswk jotoi kubui ba bwswk jotoi tatal abo tabukbo sai manya kho. Phiyaba abono khwnawi TTAADC haphangni EM borom gwnang Ananto Debbarma bo abono thangwi bo naikha tai bo o je manthongo bo rang thangwi 500 taka rang berawi kha tai kwbangma aro lukurok bo thangwi naikha. Phiyaba bo manmani mas kaisa hai wng tongkha bukhuk Mitu Rani Debbarma. Phiyaba bo tabuk abono khulumwi tongo. Phiyaba tabuk khwnawi naidi bukhuk Mitu Rani khuktwi bo tamo tamo sai khwna rwkha bini je o mwtai manmani twiwi. Phiyaba kwbangma thaio abo haino sago mwtai habo sak naiwi mano, sak hamyano hamrwi mano, eba kok mayano kok manwi mano, eba bokhorok sai tongmano hamrwi mano, yakung sakurmano hamrwi mano, abo hai kheno kwbangma mwtai mano hinwi abo hai khe nai tongmani. Phiyaba mo bwswk jotoi kubui abo tabuk bukhuk Mitu Rani sai khwna rwnai. Phiyaba lukurok jodi abo kubui hinwi bisas khaikha hinkhe lukurok comment khaiwi chini Kok TV ni comment no comment khai sadi kubui de tatal na abo lukurokni kok. Abo phiyaba Hindu Christian hinwi kwrwi oro, phiyaba khapang dao tei bukhuk song Christian Hindu hinwi oro keboni digi o kwrwi. Phiyaba janjani mani mani jotono mani jao. Hindu hwnkhe bo Hindu ni somaj, Christian hwnkhe bo Christian ni somaj, jotoni somaj no mani jao. Phiyaba oro chini Kok TV ni bisingtwi joto lukurokno koina muchungo kaisa comment khlai sadi. Phiyaba lukurok jodi chini Kok TV no koiwi phunugwi di swrai swrai khe abo kubui de na tatal hinwi hinkha hinkhe chini Kok TV thangwi aro phunugwi nai. Phiyaba chini Kok TV norokno kubui tatal tamo phunugwi tongo. Phiyaba chini Kok TV tatal phunukjakya. Phiyaba chini Kok TV kubuino phunugwi tongo. Phiyaba chini Kok TV no comment khaiwi norok swrai swrai o mangpili no naina muchungkha hinkhe norok chini Kok TV ni bisingtwi norok swrai swrai nuknai. Chini Kok TV ni comment no norok comment khai sadi, chini Kok TV o jaga o thangwi norokno kubui da tatal phunukna de na phunukya. Norok chini Kok TV no sadi, chini Kok TV no norok comment khai sakha hinkhe norokni comment ni mutabek chini Kok TV thangwi aro swrai swrai thangwi phunuknai. O mangpili bahai khe wngkha, ba o patimung bahai khe wngkha, ba o mwtai bahai khe mankha, o mwtai bo time o mankha, o mwtai bahai khe mankha, o mwtai manwi bahai upokar wngkha. Chwng abono lukurokno swrai swrai phunuknai, lukurokni comment chwng naisingwi tongo tabuk. Nai tongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpili no. Mwtai mano hinwi khwna manle, obo bo jaga rogo mankha na? Eko chini nokni noksaro mano, hor 11ta o. Bo mwtwi hai khe mankha? Amo hwnkha khe ang bo swtwinai hinwi no baire nokhor baire thangnani hinwi. Hwnkha khe ang nok bising tongo twi no dogar phiyokha hwnkhe to sekha hwnkhe no ang nukha duita koni achukjak ta. Jotono sindur nangjak mangno. Hwnkhe ang eko ma songno baba songno dada songno jotono sochaya hinwi nailaikha. Tamo hwnkha hinwi kun kirimani hinwi. Bono kebo tangya bono kun tangliya. Emang rogo de sajak. Emang rogo kun saya. Baksa khwnamani tamjani, chini yongla oko phaikhe emang kotor 5 kg je bwswk jani ojono nugwi phung aidoro naiwi omo hai khe mano. Emang rogo kun phainai rok kun saya. Hinkhe o mwtai le buphur buphur sal rok khe nukjak amni song bai. Eko nukjakma twi ko bo omo hai kheno bono nukha. Kuno din Sonibar, Mongolbar. Mongolbar hwnkha hwnkhe simi ang bono buk rio. Tei oino dino riya ta. Onno kamini borok rok phai de omo hai khe naiphaijak. Bwswk rok bang sal rogo? Bwswk bangnani wngo wngma khai 200 250 jona rok wngo. Amswk ta. Bo kami ni? Obo? Thai? Amo hwnkha khe, chini mo hwnkha Mukta Chandra bai. Puila khe bo mwtaini manmani kwlai? Puila hwnkha khe to bwsa bwsa hwnkhe amo utwi mwtai rok hinwi saya bo. Hwnkhe amoni bo bwsa bwsa phaimani por hwnkha khe ama phai sapaikha. Hwnkhe ang khai Rokhi hinwi Rokhi bogrio ta bono. Bo sao je imango sao ang khe ano ang Rokhi ya ano ang ama si ano kaisa bogri di hinwi sao ta. Hwnkhe ang simi khe ang protikta mongolbar hwnkhe utwi dibor wngtwi twi rio ang bono. Amano ta. Bisi bwswk wngkha abo manmani? Eko bisi bara eko 1 mas wngkha. 1 mas wngkha. Hwnkhe nini je o mwtai manmani yagulo kunu nukhung hamari o kisaswk sijak? Mano. Kisa sijak na? Kaham mano ta. Kaham mano na? O, hwnkhe nini sinimung kisa rwdi ta. Ani mung hwnkha khe Nitu Rani Debbarma. Nwng emne khe tabuk tam khai tong nwng? Ang kunu khaiya. Mwtai ni puji tongo na? Mwtai ni puji tongo. Hwnkhe tabuk haste hapang rogo ba ADC hapang rogo nini message tamo tongnai je mwtai no tonnani bagwi rok tamo saklaimung tongnai? Ang tamo sanani, ang kunu sana si kwrwi. Kaisa mondir rok swnamwi. Amtwi rogo bo saya ko, bo sakai ta ang khlainai. Oh. Bo saya ko na, ang khlaiya. Haste hapang rogo kunu chubachu rok risan manta? Amtwi rok to rijaknai khe to kwrwi kho aswk tabuk. Bini hoite nang wngwi tongo tabukno. Oh, mane bo je adesh rimani hoite chubachu khlainai ta. Acha. Khlai. Bo tin jogo man kha ang aswk khe kwrwi tong phai tongo. Nini uansukma le bwswk jora tei kubui hinwi chong? Uansukma to ang khe to kaham no hinwi mani tongo. Kaham no hinwi chong. Bo jaga mankha, bo de phaikha na nijer emang rogo sajagwi thangwi naikha? Bo niji se phaikha na, aswk. O kamini bumung tamo? Mukta Chandra. Mwtai mannani nini le tamo kwlai? Ani khe tei to, ang phano kwlai. Tamo hinkhe kubuino borokni nogo kaisa pathor sajiwi happaimani, bini yak murti hai wng tongo. Oro ang phai nuk phaimani kubui kubuino, kubui kubuino borok murti haino phai happaikha. Oro je bo sak sak oro phai nukjakmani, ebong o nukhungno borok bo sak sak muchungkha, muchungwi o nukhungo phai happaio, ebong nukhungni borok rokbo bono palina bagwi bono sal hor thuya karwi bono, bini adorshono borok maniwi tongkha, hinkhe ang bo manio. Tangwi hin ang oino, oino mwtaino mani phano kubui jinis nuk thangmani ba ani bwkhao bisas tongo hai siko. Obo sotyo karino soyung, tini je chwng nukmani oro je chikon chikon pathorni bisingo, borokni chehara nukjak, ebong oro kubui kubuino jeta kotor nukmani khai Mohadevni rupni onupate tongo, boni bagwi chwng bwkhao biswas khaio, bono o elakani bororok bono teibo chubana wngthun o nukhungno, ebong o nukhung, bono teibo, o je pathorrokno pusina wngthun, aswkno kok hambai.